Ajde, jutro sale radi, pusti se priče. Eko, jutro smo malo neki problemi s komunikacijama, zoveš neke, zoveš customer service, neki kompanija. Evo bi ga, tu Boga moliš da se neko javi da fino priča engleski da te sav svijet razumije. I onda se javi Kinez. Jo nam bah, jo fan nam bah. Jo ha ha ha. Sve nešto jebote. A ja nem sam ha ha. Ma šta ti je rekao Kinez jeboga, ti pričaj da te svak razumije. Joj ti kad mi se Kinez javi, meni ti je to najgore. Dok ti njega uhavizaš, dok ovo, dok ono, nako jedva voće i povrće kupim dok se sa njim nagodiš. Koliko ti je kila, koliko ti je po kile, koliko hoš mi dat ovako, koliko hoš mi dat onako. A svuda i ne moraš izbjeći nikako. To ti je isto oko kad bi se skio po snijegu, a da ti izbjeći snijeg. Ne možeš, skijaš se, snijeg je svuda. I po snijegu moraš, neš po lišću. Joj, majko moja, što te nekad mogu neki ljudi odmah zorom iznervirati, odmah sam izašao jutro s evo. Zora, izlazi iz kuće, ne možeš onako te samo nešto pila, moraš raditi iz dobrih nekih vremena, kad se nekad sjetim, kad dođeš starom pa kažeš, joj, jes to bilo da mi se u to vrat, pa nek si, znaš šta, nek si onaj, znaš kad kažu u nas frontalni kokus, ja bi rekao, triple frontalni, samo da se ne mora raditi, da se ne mora zajebavati s ljudima, samo izaći i maši glavom, jes opravo kosu, to ti je najbitnije bilo, operi kosu, valeru, stavi, izlazi, e tako ti je, a nekad izađeš, dođeš neko starom, sad ću ja nešto reko raditi, sjećam se stari dođe, reko ja moram nešto reko raditi sada, trebam neka lova, ovo ono, kaže stari, na starce njihovi pod pitanja, da je Gestapo imao ta pitanja, pa on bi sve pobjedil na svijetu, nego nisu imali dovoljno pitanja da te pitaju, jer odmah starci, šta će raditi, šta će tlova, ovako neka glupa pitanja, majke moje nekad smislio, stari što kažu u Dalmaciji, odšli na kvasinu, šta ti je bolam, pa da radim nešto u životu, jeboga ti, malo za rad tlove preko ljeta neki radili pa im pusta, ma šta će ti raditi, da me samo sreću da me pitaju, I onako me samo pitaju šta radiš, još sad ja njima kažem on radi, jeste gladni samo da vam je love, onako ne znate šta ste od nje, džipove se počeli kupovati ovo ono, tad stari sjećan džipa neko kupio, zajebavao se, ne znam, nija pravila se kuća, nebitno, ovo ono, još da te pitaju, čuj Saša ti radi, ovo ono, joj staraca, ovo ono, ma kod nas inače ljudi imali, ti ovdje znaš kad nekog nešto pitaš, Bilo šta da ga pitaš, recimo, šta ti danas radiš, gdje si to pošao, ovdje niko ništa ne govori, to ste naučili ono engleski, znaš, ide vamo, I'm busy, I have to go somewhere, i tako, ovdje niko ništa ne kaže, taman da ide poljeb, on tebi ne govori, idem poljeb, tako da se naučili, a kod nas je bilo, počnu te odmah pitat, gdje ćeš, šta ćeš, evo odmah se sjetio ovog mog najboljeg Jerana Dine iz Sarajeva, Kad mi pođemo, nekad ti je bilo ono, znaš, ideš nešto kupit, sjećam se, i onda te počnu ispitivati po radnjama. Upravo to, sjećam se jednom, mislim da kupimo, bilo ti moderno u Sarajevu da praviš neke koševe po kući, pa kad je kiša ti igraš u kući košarke, kupi žice, ovo ono. I pošli ja i Dino da kupimo žice u Elektrotehnu, Ferroelektra, šta li je bilo, ne znam, nije, ondje u centru kod katedrale, i mi došli, rekao, imate li žice? Kad onaj što prodaje kuc, sad ga ja prepoznao, stare moje, da je živ, možda i jest. Kao, što će ti žica? Rekao, trebala nam, rekao, nešto da pravimo. Zašto ćeš, šta ćeš praviti? Ma rekao, ne znam, pravimo neke koševe. Kakve koševe, ovo nema tebe, što on je napitao? Haj na kraju jebi ga, koliko ćeš, daj metar, samo metar žice. A dobro, daj dva rekometra jeboga ti šta ima veze koliko ćeš mi dat, nije bitno što ostane, mogu ono staviti pa ponovo praviti. Šta će ti žica? Joj, majko moje, jedva ste izašli iz radnje. Znači, kod nas ti ljudi samo nešto pitali, šta će ti, zašto će ti, i tako dalje, to milion nekih pitanja, što tebe niko ništa ne pita. Da te barem pita, ujte, kako si, šta imamo, poneko pošalje poruku, dobijem ja jednu poruku godišnji, kako si, šta si, sa prije bilo, milion pitanja, odgovara i ovo ono, a sve se nešto promijenilo, majko moja, sve ovo je totalno nešto ko onaj pješćani sad, ko da si ga okrenuo više, ne znam kud udaram, evo sad pošao rad, evo stao ovdje, sad se sjeti da mi trebaju žute ove paprike, što bi oni ovdje rekli, jel to, Hungarian, mađarske, ma kak je zdasno šta me briga, odakle su žute mi daj ove gotovo, jesu li ovdje što odmah pita, zašto će ti paprika? Joj, majko moja.